Is John Wahiad na Shona, le Harry special de Etchwile Hishpanch. Agus is minnig a hapian cólach di in jish ash chohua el gira un fobble. Chamai le farmaracht, ta past omlan egsul, egniv, edurve keji. Tá mé sé gobar an seo sa drígáin Loch Mask fa ráblína nús. Tá mé gobar sna fig an seo, tá mé déanamh tuairisí, tá mé déanamh an déanaach sa vodka. Tá sim amsa sa próséis cumá, próséis an driglu bhí. Taí amsa é ólach ní ra taí amsa é dhéanamh, so tá gachtíí feice am inis. Síban am a bheith gobar an seo, tá sé angar den teach, so tá mé ná mo chuid fearmórt a dhéanamh sa tróna agus dollar san lé agus tá sé cinan níos flexible ná beidir job eile. Tá sé jazz ag fágáil an fearm inis agus a rís agus dul agus rudí éagsúla dhéanamh. Is gnó é an fearm. So tá mí sig obair inis i gnóí cos lei seo agus rinne mé sé staidir gnó talíomhíochta i GMIT in Gáile. So tá súlám an fearm a rith cosú le gnó agus tá méid fólam an lán rudaí faoi gnó hosint agus é rith. Bhí muid ag seo túir céide tuairteach samplaí an bhíon seocaite agus an bhí seocaite chumá bhí muid páirteach lámío. Tá tú an chóra bheith leis na daoine an sin agus tá lán sim ag na daoine ó le freastal ar na seoí sin rudí nua hampla. Tá an word mouth sin antáhacht go gnóhí bog a cos linn hain. So tá antálinn gohfuil an dríglan sitse an seo gohfuil an ná áisní sin an isce íhanáil an gláán na bláhann ag fás timpeall orthain agus is íhan lenne tuairisóirí teacht agus is sin éiscint.